Ndakulandirani ku channel ino ya AMTV Malawi. Mene tikumachitira nthawi zonse apa tikufuna tikupasireni tsatanetsatane wapa kumangidwa kwa Mai Galiati amene ali secretary general wa chipani cha UTM. Galiati anamangidwa dzulo. Pakadali pano otsatira chipani cha UTM asonkhana pa chipata cholowera ku likulu la polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe, komwe mlembi wamkulu wa chipanichi Patricia Galiati apolisi awatengera kuti akawafunse mafunso pa milandu yomwe akuwaganizira kuti anapalamula. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu a chipanichi Newton Kambala wapempha otsatira chipanichi kuti asonkhane ku likulu la chipanichi ku area 12 asalimbane ndi apolisi. Otsatira zipani za UDF ndi Ford nawo asonkhana pamalowa. Tikadali pa nkhani ya UTM yomweyo, kusamvana kwabuka mchipani cha UTM pa nkhani yokhudza mkumano wa komiti yayikulu ya chipanichi, pomwe mtsogoleri wa UTM Michael Usi wanena kuti mkumanowo suchitika kamba ka kumangidwa kwa mlembi wamkulu wa chipanichi Patricia Galiati. Mneneri wake wa chipanichi Felix Njawala watsimikiza posachedwapo kuti mkumanowu ulipo. Malingana ndi Njawala, malamulo a chipani chawo amalola mkumano wa komiti yayikulu kuchitika ngakhale mlembi wamkulu palibe. Iye wati mkumanowu Siapa dirisha ya?